Já, hann hingað kominn, hann Örn Sigfússon sem hefur búið á götunni í 20 ár. Velkomin, Örn. Heyrðu, hvernig stendur á því að þú ert búin að búa á götunni í 20 ár? Ég sattur að ég búin að búa lengur á götunni. Já. Og ég miða við 20 ár vegna þess að ég var erlendis í 7 ár. Já. Bara til að geta haft þak yfir höfuðið. En það gerist að ég kærði félagsmálastofnun og dómsmálaráðuneytið fyrir misheppnuð uppeldi á krökkum. Já, fyrir löngu síðan. Já, 84. Og ég fór þarna á einu sinni í viku í Siðgæðastofnunina og benti á, ég sagði þeim bara sögur frá fólki sem ég hafði kynnst, hvernig því að það hefði verið misþyrmt. Já. Á heimilum eða í æsku? Á stöðum þar sem þeir hafi verið settir á Breiðuvík og bóndabæjum hingað og þangað. Já. Og ég var að herja á þessi ráðuneyti í 2 ár og svo og fyrir þetta mér refsað. Þannig að það var mikið meira fólki sem hafði verið tekið af foreldrum sínum og sett á staði þar sem því var hreint og beint nauðgað, andlega og líkamlega. Og því var þrælkað út og ég bara mishandlaði það, fékk ekki að vera börn. Og þetta hljóp mér í skap. Og fyrir það að hafa bent á þetta, þá voru borgaðar skaðabætur 2000, smánarbætur fyrir að hafa eyðilagt líf. Og þá reyndust þau vera fleiri 1000 manns, eða krakkar sem við lenti í þessu. Og eftir að ég var að kæra þetta, ég var með umsóknir í gangi og sambandi við að fá íbúð. Og þá hefur mér ekki, mér hefur aldrei verið svarað íbúð. Ég hef aldrei verið ræddur á fundi að fá íbúð. Ég hef verið hundsaður algjörlega og ég hef fengið að búa hjá vinafólki, annars verið þvingaður til að búa á Lindagötunni, gistiskýlinu þar, þar sem öll stolið. Þið finnst ekki gott að vera í gistiskýlinu? Það ekki mannabústaður. Þetta ekki, það verið að bjóða fólki, mönnum að það eru 8 stykki sem eru í sama herbergi, 6 stykki í sama herbergi með meters millibili. Þetta ekki mannabústaðir. Þetta svo fólkinu hent út, alveg svona hvernig veður og þvingað til þess að, bara rápa göturnar. Þú hefur verið í þessari aðstöðu oft? Ég hef búin að vera í þessari aðstöðu, já. Og hvernig, sefurðu þá illa á gistiskýlinu? Ég sef meðaltali svona 4 tíma á sólarhring. Hvað gerirðu þá eftir að þeir eru hent út og þá getur þú mátt koma inn aftur? Ég reyni að fara einhvert þar sem ég get komið mér fyrir. Og það oftast nær bókasafnið, þar sem ég finn mér einhverja bók að lesa. Og fæ mér verið samhjálp kannski. Í hádeginu? Já, og fæ mér einhvern matabita. Hvernig vittu það? Tekið vel á móti þér þar? Það það ekkert að því sem slíku. En þetta ég myndi frekar vilja
elda minn mat sjálfur. Í þinni íbúð. Ég hef búin að vara á millilandarskipum frá 13 ára aldri sem annar kokkur. Svo ég kann að elda. Og En má ég spyrja, á hverju lifirðu? ég lifi á 150.000 krónur á mánuði Sem þú færð hvar? frá Tryggingastofnun. Sem eru þá örorkulífeyrir eða? Já. Og svo á ég að fá örorku frá Svíþjóð. En hún hefur ekki borist þetta árið. Það er einhver truflun í kerfinu. Þú hefur sótt íbúðir hjá Reykjavíkurborg í félagsbústöðum? Já. Og færði ekki svör? Ég fæ ekki svör. Mér hefur verið neitað ég hef kært til umboðsmanns Alþingis og hann gefi hann ábendingar að það hafi ekki rétt til að hegða sér á þennan hátt. En það hefur verið hunsað algjörlega. Og það var ekki fyrir en einn lögfræðingur skrifaði bréf nú nýlega að þá byrjaði hjá ráðuneytinu að hringja í mig og er búin að vera að tala það núna í 2 mánuði að ég fá einhverja hvíldarinnlögn vegna þess að nýrun er orðin ónýt eða er að eyðileggjast og ég get ekki lifað með ónýt nýru á götunni. Hefurðu farið í svona hvíldarinnlögn? Nei, veit ég hvað það er. Færðu þá inn á hjúkrunarheimili? Ég veit það ekki. Nei. Þetta er bara tal. Þetta er bara tal? Þú hefur ekki trúið því að verði neitt úr þessu? Það er bara verið að bíða eftir ég drepist. Það er svo einfalt. Það er ég kærði félagsbatteríið til umboðsmanns Alþingis og umboðsmaðurinn biður gögn frá því 2011 til 2019 og þá er fyrsta bréfið í staflunum þá er það bréf sem ég hef skrifað til Hæstaréttar 1984 í sambandi við kannabis og Hæstaréttur hafði sleppt mér eða fríað mig og allt í einu er félagsbatteríið með þetta bréf og er að senda það til umboðsmannsins og allt sem sagt er í bréfinu er að koma fram eða hefur komið fram svo að þetta virðist vera ein ástæða fyrir því að ég fá ekki húsnæði. Segðu mér, þú ert fátækur þetta með 150.000 krónur á mánuði sem enginn getur lifað af. Þú átt varla fyrir mat og slíku hvað á húsnæði. Hvaða aðstoð hefur fengið frá Reykjavíkurborg? Fyrir utan gistiskýlið? Enga. Akkurat, jú, þau keyrðu mig í dag í apótek. Getur þú þá hringt og fengið eitthvað til að keyra þig í apótek? Ég gat það eftir svona 10 hringingar hingað og þangað. Ég reyndi mér sér að fá býða það að ég myndi vera keyrður hingað. En það var ekki hægt. Þú þarft að fá eitthvað til þess að keyra því að apóteka því að þú hefur ekki þrek út af nýrónum eða eitthvað. Hvernig lýsir það sér? Hvað getur þú labbað langt svona? Ég get labbað 10 metra og þá er ég orðinn móður og svo, hjartaslátturinn er komin í aðeins og hátt. Og,
Ég veit ekki hvað að segja. Nei. Ja. En hvar ertu núna? Hvar sefurðu núna þessa dagana? Ég fæ að sofa hjá einum vinn í sófanum hjá honum. Og þegar ég kom þangað, það er svona, ég ætla að sé ekki mánuður, þá svaf ég samfleytt í 4 sólarhringa. Eftir að hafa verið í gistiskýlinu og á rápinu þess á milli, lengi. Þannig þú hefur verið alveg búinn á því. Jú. Mm. Og ég er megnunni til bara búin að vera liggjandi. Ertu mest liggjandi? Já. Þannig þú ert sjúklingur. Eftir að vera að vinna á. Samkvæmt læknunum. Já. Þá hafa þeir skrifað félagsbatteríinu bréf og bent þeim á það. En það hefur ekki verið tekið til þess. Nei. Hvað er langt síðan að þú er átt heimili? Þegar ég var í sambúð þá það var frá 90 til 97. Þá vorum við með heimili. Já, það er 25 ár síðan. Já. Og var það hér á landi eða var það? Það var megnunum til í Svíþjóð. Já. Og þá var krakkinn á Valdórsskóla Út í Svíþjóð. Já. Og það er barn sem að þú átt? Ég á þátt í uppeldinu. Já. Ég get ekki eignað mér barnið. Nei. Ertu í sambandi við barnið núna í dag? Mína fyrirvændir, nei. Nei. En fjölskylduna? Ertu í sambandi við fjölskylduna? Ég hef sem minnst samband við fólk þegar ég er á götunni. Já. Má ég spyrja af hverju? Er það bara erfitt að vera í þessari stöðu og vera í samskiptum við fólk eða hvað? Það er, já, ég kann ekki við að láta eins og maður bankar upp á, allt í lagi, en þá finnur maður fyrir því að það er eins og fólk er að velta fyrir hvað það getur gert. Og maður kemur því í vandræðar ástand og ég vil ekki vera að skapa það. Viltu ekki bera þín vandræði á annað fólk, leggja það á annað fólk? En ef að ég myndi spyrja, hvað myndirðu vilja líklega Reykjavíkurborg sem á að sjá íbúana og sérstaklega þá sem eru standa veikast. Hvað vantar þig? Mig vantar bara bústað þar sem ég get sinnt mínum áhugamálum. Og í staðinn fyrir að geta ekki, ég get ekkert gert. Ég er búinn að eiga svona lítil handverkfæri, útskurðar og alls konar. Þessu hefur öllu verið stólið. Og ég er ekki með aðstöðu til að gera neitt af því sem ég langar til að gera. Og þú áttur raunverulega ekkert annað en það sem þú getur haldið á? Já. Það er svo einfalt. Þannig að fá að búa einhvers staðar, það er eiginlega eina krafan sem þú gerir? Fá að búa bara í eigin bústað og búa við samsvarandi kjör og bara eðlilegt fólk. Ég hef ekki verið dæmdur óeðlilegur eða, ég hef ekki fengið stimpla geðveikis eða neitt í þeim dúr. En ég hef fengið það að ég er ekki rétti maðurinn til að búa í íbúðarhúsnæði. Og er ykkur rök fyrir því? Af hverju? Nei, ég hef enga útskýringar. Þú ert bara alltaf aftastur í röðinni? Já, og þótt að umboðsmaðurinn hafi sagt þeim að
sjá mér fyrir húsnæði og eða öllum þeim þeir verið skyldu til þess að út á húsnæði, þá brjóta þau lög hiklaust. Og ennþá hef ég ekki fengið. Og þetta ekki það sem ég hef núna, það ég fæ að gista í járngám sem ekki íbúðarstaður, þetta ekki bústaður. Þetta bara, þetta getur engan veginn verið jákvætt fyrir líkama og sál að búa í járnhaug. Og þetta betra en gistiskýlið. Þetta betra en gistiskýlið. Og það getur maður þó í það minnst að fengja sér þann mat sem maður vill borða sjálfur. En ef maður kaupir matnir og skýli, þá hún stólið. Og starfsfólkið það neitar að leyfa því að vera inn í frystir eða kælir hjá sér, þannig að fá að vera í friði. Það skiptir ekki máli. Afskipta sem lesið svo mikið. Það skiptir starfsfólkinu engu máli hvort það sé stólið frá hinum eða þessum sem þannig er. Það sí og æveri að stela símum, tölvum og þeir hafa myndavélar og þeir sjá hvað ske. En samt koma þeir ekki út og stoppa athöfnina. Heldur leyfa henni að halda áfram. Svo á maður að fara og kæra þetta til lögreglu. Og þeir sem starfa þarna geta þá farið í gegnum myndböndin og svo þannig þjóður. Og þá búið að selja hlutinn. Eða borða matinn. Já. Eða borða matinn. Þessi, ég þakka þér kærlega fyrir að koma hérna til okkar og segja örlítið frá þinni sögu. Og ég vona að þú fór húsnæði og hvíldar í lögn. Þau veitir ekki að því að hvíla þig aðeins og ná kröftum? Já, þetta bara að geta verið á réttri næringu. Fyrst að nýrun að eyðileggjast, þá ekki mikið eftir. Og því lengur sem það dregst að ég fái húsnæði, því meiri möguleiki á því að félagsbatterið losni við mig 6 fet undir. Og þú á tilfinningunni að það sé eiginlega það sem að lausnin sem að þau sjá? Ég hef ekki trú að ég finn ekki fyrir velvild. Nei. Ég finn ekki fyrir góðvild. Þetta ég líti á þetta sem reyna mannvonsku að bjóða mann upp á það að þurfa að þræða göturnar og þau reyndu að klína á mig að ég væri fullur alla daga, ég drekk ekki. Og vegna að ég varði kannabis á sínum tíma rétt mannsins til þess að nota lækningajurtir. Þá voru þeir að hrópa upp mig fyrir það og ég ég hafði rétt fyrir mig þar. Bannið var ólöglegt. Þetta voru 4 menn sem komu með banni frá Bandaríkjunum. Þetta var pakki sem þeir komu með, fíkniefnalöggjöfin, og hún var sett fyrir tómu þingi á Íslandi. Og það öll lög eiga að hafa uppruna sinn á Íslandi. Já. En þetta ekki íslenskur uppruni.
Herðu, við ræðum það kannski seinna, en ég þakka þér fyrir að koma og gefa okkur smá innsýn inn í stöðu þína, sem búin að vera heimilislaus í 25 ár. Já, það hefur verið voða gaman. Takk fyrir það. Við skulum skutla þér aftur út á Granda. Jú, þakka ekki að verið. Herðu, við hingrum núna augnablik og eftir smástund þá tölum við Geirfinnsmálið.